Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada Mama Dun Sana pada malam kini. Betujuh selamat datang kami ucapkan kepadanya Bos Depi dah ketinggal pula. Seratujuh Ikus Bekasi, Ika PPA Kampung Pinang selamat datang. Betujuh IPMB Bekasi selamat datang. Betujuh selamat datang jo kami ucapkan kepada Bang Andi Bule Tasabui Banah Bule Bekasi. Betujuh selamat datang Bang Hendra Yulia Jaya, Bang Mas Kaboy selamat datang. Tukang Ayam Padang Pasar Bekasi selamat datang. Betujuh selamat datang untuk tamu Bang Ali Ciracas, Bang Dagon dari Pondok Gede, sesepuh tukang ayam Bapak Jeffrey SKN Tasabui Namo. Selamat datang jo anak rantau Korong Gadang. Betujuh Zal Mampang selamat datang jo Udah Piar dari Padang. Seratujuh Udah Zalma Marinir. Betujuh tamu dari Bapak Haji Indra dari Ciputat selamat datang. Selamat Baguro salah satu tua. Bela Mamak Judul Sanak Kasadonyo Baguro kita sebelah suntuk dalam rangka acara memberiakan acara HUT RI yang ke-77 nan batampik di Pasar Baru Bana, tentunya di Bekasi Timur, yang madokan salah satu ikatan perantau Minang Bekasi IPMB Tasabui Namo. Bela Judul Sanak Ambo Kasadonyo Sadong naniko kita dulu sambil menunggu Bapak Dun Sana nan Jawa kita anso jelah bos lambe, mudah-mudahan sampai jo kita ke sebarang. Amin amin ya rabbal alamin. Ya betul jo kabake Bapak Dun Sana pada malam kini. Maaf kalau nak tasabui kanamo indak tabilangkan gala. Ambiak penah nan jo kerate mak tuli lagu surat jenamo boleh ndak jaleh kami menyapa malam kini. Terima kasih kami ucapkan kepada seluruh panitia, ibu-ibu kami, udah kami, mamak-mamak kami perantau dari Minang. Betujuh 20 adik amba perantau darinya Pai Kumbua, tentunya usaha jilbab panah di Keranji ya. Belah dosa nambo kesadanya selamat datang selamat baguro satu jo sama di dalam putera dua deh bagu kita banyak nang kosong. Seiring balam lanjo barabah balam lalu barabah mandi, seiring salam lanjo sambah salam lalu sambah kembali. Ke pulau kita ke pulau di siang hari, bagurau kita bagurau untuk mampare hubungan tadi silaturahmi. Cupak penuh gantang balanjuang ke cupak anak tiga luak tak pakai di adai Minangkabau. Jos salam sambah nan dianjuang kepada ninya jemama serta jubundokan duang uku di dangko kota lampau. Adai terantang ke dipakai cupak tatagak ke diisi. Raso ndak samuh di bonaya, pareso ndak samuh di bawah turun. Kami agak hati mama telantak dipikir raso kota singguang ndak sejalan andai jagamu. Assalamualaikum dewa kato salam kaganti siriah jopinang ibarat rokok nasa batang pagar bungoh baso basi pembuka rundiang kana banyak ilah jemaah kami minta. Mangko disusun kato nangko disusun lalu dibantangkan. Tarajuak kebake mama sanak sudaro kasadonyo nan duduk saedaran tagak sepi batang. Dari situ kasadia baka urang mamuke pagi-pagi dari ujung terkapangka dari tengah sampai ke tapi kami batakan kato. Sebelum kato kadelewakan nanta himpun di tengah-tengah di lingkuang uranan rape. Tak kalau maso da ulu mak ketiko rantiang kadipatah kuda sumuah kadigali. Iradai nambah kanda kuda raik nambah kuaso bari izin dagang nak lalu mak irin dake silaturahmi. Sambah kepada ninyak mama nan gadang basah batuan nan ba aka ba urek tunggang ba batang bedahan rampak ba daun ba ojo rantiang ba putiak ba bunga kambang ba buah ba tenapannya. Bulia baselo de ureknya bulia basanda di batangnya. Gantuangan cupak nan duo nan pertama cupak usoli nan kedua cupak batang. Bila maulana jatuh angku suluh bendang ada libago kok duduk baca mi kitab tagak nyoritang jepi tua nanto halal najo haram nanto sah dengan batal kok suluhnya masuk di dunia mak sumarak kotoh jenagari bendangnya sampai ke akhirat ke unduang-unduang ke Madinah ke payung panji ke Sarugo. Hulu balang jo ampan limo jom manti pegawai adat nan tahu salah nan jo bana tahu dirantiang ke manyucua
tahu pulo dahan nang kamaipo nan mudo pak imbang dunia pari dalam pagaran koko nan capek kaki ringan tangan capek kaki indak panaruang capek tangan indak pamaca oso tarantang duo sudah pabaki batang tarandam baju duci babu kojani satarinyo kabundokan duang limpapeh rumah nanggadang sumarak dalam kampung hiasan dalam nagari ko awi baki minta ayam mak ko lapa baki minta nasi ko idutnyo tampe manasa matinyo tampe bani amban paru aluminian urana duduk sekata limba nan daripada itu mak tipak ke badan diri kami nan ketek mudo mata umuh nan alun daun jaguang darah nan baru tapak pindang aka balun pandepek kurang alemu josa kali bak cando umbui kama julai bak cando rabuang kama bacui kadang disiram ambon malam ruweh tidak simbilum pun alun mak gunun kok nangeh di kuku batang sama so mengaji duduk iyo di dalam surah usang badawai hanyo ailiwah bapena ka ujo tunjuk karateh gunti galagan baju nyampang satatang salah silik mak sumbang sarato na jogawa kok talenggo adek sopan santun mak pitua pengulu kok tak kirai martabat tuangku kok talite lapekan kami dari sawah mak sangkui sumangkui dalam batin salah indah masih ngaju ba ibarai lawi naka kami sawang mak ombak gadan naka kami tundo top panjo badai naka kami hadang nyampang kok karam kami di tengah lawi mak untuang ke mama kami sandahkan kepada Allah kita basara sepanjang pita jo pinto tolong iringi kami jura mama mulia nak selamai hidup kasubar kali lawah di pulau rimbang anak dosoh mati tadabia kok gawa minta ditimbang kok dosoh ampun labia menurun jalan ke padang panjang babelok lalu ke parabe rami di anak rang ketutuo dirantang namanya panjang dipuntah namanya singke dia biak saduna pegunung sebelum singgalang ke kita daki kaganti siriah nasa cabiak serata rokok nasa batang kaganti perkenalan kami dangah di mama kami uraikan nan ke bahasa luang pada melakini tasabui pada kinantan renyo luak nantuo eten di sungai tarap panah kampung ketek beliau kapak buruak tagare maha eten ke terminal dabok panah tapi tinggal beliau kemak kamarudin panah tasabui nam baik tujuan ke bendang sabalah tukang saluang tasabui jo kinantan renyo solo tentunya dalam Facebook beliau Amelia Cimel panah tasabui namo Lia Solo kan ikut jo baik tujuan dengan tangan tasabui jo kinantan renyo luak nantuo eten di sungai tarap panah kampung ketek beliau kapak buruak tagade maha eten kanagari padang gantiang mak son panah urak imbuan son pangganti kan iko juo nan sedang viral-viral di youtuber Bidika Pro panah betujo sebelah ison tasabui jo kinantan renyo luak nantuo eten di sungai pantai panah kampung ketek beliau lah lamu tinggal depe kumbuah tentunya eka sungai pantai eka sutai kan iko juo baik tujuan pada melakin tasabui joki kek sebu panah nama gido bule singgalang tasabui nam ambo selaku juru mudi tukang oyak kan ikoju ambo panamo et pondok selero eten berasa di pai kumbuah tentunya di sariak lawe panah kampung ambo tak lain adu di ambo panah di sikom nonton cek komen rah ya belah memai di sana ambo kesadonyo ndak jan siang babi hari ndak jan malam babi minyak anak urang simpang canduang pai kapasah kapiladang di tengah hari raminya balai dek mak kamar ambila saluang dek eka kandason liah azwa badendang jo bismillah acara kita mulai bismillahirrahmanirrahim kita angke ka singgalangin dua serta jo singgalang jaya bagi mama judul sana kasadanya ko adoh nabatanyo kabakenyo tukang oyak untuk apa di kotak di buku tukang oyak tentunya pajalan balai tapak menelepon pakai pulsa bak kondak kita tentu pakai pulsa beloh kok nang ke bawahnya 50.000 katanya senggol lagi ya pintu mana pasang beli dia
Selamat datang kami ucapkan kepada kerja Pak Haji Depi Bintang Boneh. Selamat datang juga semua dalam terdua joko kawan semua dalam terdua Pak Haji. Lalarui malam hari kini ama oi oi tuanan jembatan rantang malam salam yasin pekan Ya, Pak Haji Depi, selamat datang perantau dari Pintala. Selamat datang, selamat bagus doa tua. Semua dibuka duduk Pak Haji. Pak Haji, suka duduk Pak Haji. Pak Haji babaju merah lain adudu amarape kape lain kawan-kawan lagi datang lain hai di mana kini Allah nan kaduangan oi malangka kami ko salane ma bakato banyana sase mambato no pate gangkan lai oi karam lari ode dinyo Allah nan kaduangan oi josi ada jika mari dalam begitu tabah suo alai tuan tabah suo alai oi rusure dinyo iyo tuan jauh baru babana ini daji bila tampak kanan dinyo alai
tuan noi kapang gantinya alai oi di banyo lakininya ini tuan Yalah kita gile kalau gunyo kasih galang jaya kita ledok. Wayang bule. Tidak bos tepi ke buku bos. Lanjut. Dan juga ada pula bos tepi nama beliau itu bintang bondeh badah nama beliau. Lanjut. Lagu di Mapaja. Sekedip pasang kabakai panitia, mohon saja diakia karake jempena kabakai penonton kita. Sebab nama kadang lagu pakai karake jempena dan lupa di surya namo, boleh nak jadi kami menyapa malaki. Lanjut, lagu panjang.